الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله الملك القهار العزيز الجبار. نشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين الأبرار. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أبرار الأطهار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال تعالى في حديث القدسي: يا عبادي إني حرمت ظلما على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. فقد قال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه. صدق الله العظيم وبلغ حبيبنا رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أحبائي رحمكم الله، أكرمكم الله، إخوتي في الله، أيها المحبون، أيها الممتحنون. Hendaknya senantiasa kita lazimkan dan menjadi buah daripada setiap ucapan kita yang membasahi setiap lisan kita, yang kemudian menjadikan diri kita dan orang-orang di sekitar kita mendapatkan keutamaan daripada zikrullah,
mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala senantiasa, bahkan melazimkan doa-doa mutawatir yang telah dijelaskan dalam Al-Quran, doa-doa yang telah dipanjatkan oleh para nabi dan rasul, yang telah menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala telah muliakan mereka di dunia dan di akhirat. Satu doa yang kemudian kita harapkan itu menjadi buah daripada bibir kita untuk membasahi senantiasa lisan kita. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam telah melafazkan daripada doa tersebut karena Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam merasa tidak mampu dan tidak kuat sekiranya satu dosa yang ditimpakan kepadanya kelak nantinya akan dimintai pertanggungjawaban. Maka Nabiullah Adam alaihi salatu wasalam melazimkan senantiasa di lisannya, Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna anfusana, mengakui dirinya di hadapan Allah sebagai orang yang zalim, sebagai orang yang aniaya. Padahal saat itu Nabiullah Adam baru melakukan satu dosa. Itu pun bukan berdasarkan atas kehendak syahwatnya, bukan keinginan pribadinya, melainkan makar dan tipu daya yang telah dilakukan oleh iblis la'natullah alaih. Nabi Adam alaihi salatu wassalam merasa tidak kuat, tidak mampu ketika satu dosa itu harus ditimpakan kepadanya untuk melewati masa persidangan di hadapan Allah. Bagaimana dengan kita yang telah dijelaskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata'un. Rasul jelaskan, dosa kita bukan satu. Dari ujung rambut sampai ujung kaki kita penuh dengan dosa. Rasul telah jelaskan, dari ujung rambut sampai ujung kaki kita berlumuran dengan dosa. Adakah kekuatan bagi kita? Adakah kemampuan bagi kita? Merasakah kita mampu untuk kemudian melewati masa-masa persidangan, didudukkan kemudian di mimbar pengadilan Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada kebohongan di sana, yang mana kemudian akan bersaksi semua yang ada pada diri kita. Bahkan dosa-dosa yang tidak nampak pun juga pada saat itu dinampakkan. Dosa yang terbetik di dalam hati kita, yang tidak ada satupun bahkan kita tak mengetahuinya, dinampakkan dosa itu ketika hati itu berbicara. Ahibai rahimakumullah, akramakumullah, ikhwati fillah, ayyuhal muhibbun. Namun apa yang terjadi? Kenyataan yang kita lihat dalam hidup kita hari ini, تستخدم كلمة الإخلاص أحيانا لترك العمل. Yang terjadi hari ini adalah saling cegah satu sama lain, dijadikan sebagai alasan untuk kemudian mencekal, menjauhkan, mematahkan semangat saudara muslim kita dari amal, dengan sebab memperhadapkan kepadanya satu kata yang namanya ikhlas. Tastakhdimu kalimatul ikhlas. Seringkali setiap kita diperhadapkan dengan satu kata yang namanya ikhlas ketika ingin melakukan satu amal. Tsumma na'udzubillah. Di mana letak keikhlasan itu? Dan hati-hati kemudian ketika kita terlalu mendetail terhadap amal-amal orang lain, sementara kita datangkan rukhsah yang paling ringan untuk diri kita sendiri. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan, "Idza aradallahu biqaumin su'an, a'tahumul jadal wa mana'ahumul amal." Kalaulah sekiranya ada satu orang yang mana dia terlalu meneliti, mendetail, bertanya-tanya, meragukan tentang amal-amal seseorang, dengan bahasa lugu mungkin ikhlas siapa orang itu,
Maka menjawabnya sederhana, apakah Anda lebih mengetahui tingkat keikhlasan itu di mana? Karena Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, ternyata ketika seseorang diberikan kemampuan, kehebatan, kefasihan dalam mujadalah, memojokkan seseorang, meragukan amalnya, mendetailkan pertanyaan-pertanyaan tentang keikhlasan. Ada orang yang sudah mulai kemudian bergairah dalam sedekah, dalam zakat, diragukan keikhlasannya. Ada orang yang sudah mulai belajar untuk menjaga salatnya, ditanyakan keikhlasannya. Ada orang yang kemudian sudah belajar untuk membuka Al-Quran, ditabrakkan dengan keikhlasannya. Tsumma na'udzubillah. Rasul sallallahu alaihi wasallam jelaskan, aqtahumul jadal. Mereka fasih di dalam mujadalah, di dalam mendebat, di dalam memojokkan, mendetailkan tentang keikhlasan seseorang. Wa mana'ahumul amal. Sementara dia tidak melihat dirinya bahwasanya dia tidak ada jalan untuk bersedekah. Sementara dia tidak menengok dirinya bahwasanya dia tidak tergerak untuk melaksanakan salat, apalagi membuka Al-Quran dan amal-amal sunnah yang lainnya. Wa mana'ahumul amal. Sementara yang meragukan keikhlasan orang lain, dia tercegah daripada amal sampai kemudian tidak ada kesempatan baginya untuk buat amal karena disibukkan dengan tajazzus, mencari-cari celah agar supaya orang itu terhenti dari amalnya. Tsumma na'udzubillah. Maka ternyata persoalan ikhlas ini pernah ditanyakan oleh sahabat kepada Rasul. Su'ila ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqalu ila Jibril hatta yas'alu Allah tabaraka wa ta'ala azza wa jalla ma huwa al-ikhlas. Ikhlas ini pernah ditanyakan oleh sahabat. Rasul tidak berani untuk menjawab apa itu ikhlas. Sementara kita hari ini menabrakkan, mempertemukan saudara-saudara kita dengan persoalan yang bahkan Rasul tak berani untuk menjawabnya. Ya Rasulullah, ma huwa al-ikhlas? Maka Rasul terdiam. Rasul tak berani menjawab. Thumma yuqalu ila Jibril. Kemudian Rasul bertanya kepada Jibril, ya Jibril, apa itu ikhlas? Bahkan Jibril saja tak mampu untuk menjawab, tak sanggup untuk menjawab. Maka Jibril alaihi salatu wassalam bertanya langsung kepada Allah, ya Rabb, ma huwal ikhlas? Ya Allah, ya Rabb, apa itu ikhlas? Pantaskah kita hari ini kemudian untuk mendetail, untuk kemudian mencari-cari tajassus tentang keikhlasan seseorang, sementara Rasul melemparkan pertanyaan itu kepada Jibril. Jibril kemudian bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala telah menjawab pertanyaan tentang ikhlas. Kuntu kanzan makhfiya faqad qala Allah taala fi hadits al-qudsi kuntu kanzan makhfiya. Maka kemudian di dalam hadis qudsi dijelaskan, ketika Jibril telah bertanya kepada Allah Azza wa Jalla tentang ikhlas, maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, kuntu kanzan makhfiya. Aku adalah rahasia yang amat sangat tersimpan. Aku adalah gudangnya segala rahasia. Wal ikhlas, dan yang namanya ikhlas itu huwa al-ikhlas ay sirrun min asrar. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, yang namanya ikhlas itu adalah rahasiamu, kata Allah. Aku rahasiakan ikhlas itu. Ikhlas itu bukan datang dari diri kita, tidak. Sehingga ketika seseorang mengetahui dirinya telah ikhlas, sebenarnya dia tidak ikhlas. Karena keikhlasan itu adalah anugerah daripada Allah. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang berhak mutlak akan memberikan keikhlasan itu kepada seseorang. Maka kita tempuh jalannya, kita lewati tahapannya agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan keikhlasan itu kepada diri kita. Ikhlas itu tidak serta-merta. Ikhlas itu tidak bisa dijadikan kemudian sebagai alasan. Karena terkadang
dengan sebab kemalasannya seseorang berkata, nanti saya mau ke masjid kalau ikhlas. Terkadang dengan sebab kekikirannya seseorang berkata, nanti saya ikhlas baru mau bersedekah. Terkadang dan terkadang dengan segala alasan untuk menghindarkan dirinya dari amal, dia gunakan kata ikhlas untuk kemudian menunda-nunda amal. Subhanallah. Dan ternyata agar supaya datangnya ikhlas itu dibutuhkan 3 tahapan. Fibtida'ihil amal, agar supaya Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita tentang keikhlasan, maka yang perlu kita lakukan adalah fibtidahi nuqayyid anfusana. Untuk mendapatkan ikhlas, maka yang kita lakukan yang pertama adalah kita paksa diri kita dalam amal. Ikhlas itu awalnya mesti dipaksa. Paksa diri kita menjaga salat berjamaah. Paksa tangan kita untuk mengusap kepala anak yatim. Paksa kantong kita untuk kemudian terbuka lebar untuk memberikan sedekah. Kita paksa lisan kita untuk berzikir dan tilawah. Karena dengan sebab ketika kita melakukan hal tersebut, baik itu dalam keadaan terpaksa maupun juga dalam keadaan lapang, maka lambat laun akan muncul istiqomah. Mustaqim. Sehingga kemudian para ulama menjelaskan, kun mustaqimun fa innaha muradi faman radiya falau mukhlisin. Maka para ulama menjelaskan, kun mustaqimun. Tadi kalau amal itu sudah dipaksa-paksa dan dipaksa, maka akan menjadi kebiasaan sehingga istiqomah. Dan orang-orang yang istiqomah ini akan kemudian mengundang daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Fa innaha muradi. Sesungguhnya orang-orang yang sudah terlatih dalam amal, terbiasa dalam amal, baik itu dalam keadaan terpaksa menurut pandangan orang, maka sebenarnya sudah mengundang daripada perhatian keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Faman radiya, maka barang siapa yang telah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, falahum mukhlisin, maka bagi orang tersebut akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala anugerah keikhlasan di dalam hatinya. Faqad qala Allah taala fi kitabihil aziz, maka di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan, ya ibadiyal mukhlisin walaysa la ya ibadiyal mukhlasin. Boleh kita buka mutalaah kembali dalam Al-Quran. Ternyata kita akan dapatkan di dalam Al-Quran bahwasanya yang dijelaskan dalam Al-Quran itu adalah mukhlisin, orang yang diberikan, dianugerahi keikhlasan oleh Allah. Bukan mukhlasin, bukan orang yang kemudian datang dari dirinya kemudian dia ikhlas. Tsumma na'udzubillah. Ahibai rahimakumullah, akramakumullah, ikhwati fillah, ayyuhal muhibbun. Maka kalau kita sudah bisa melihat bahwasanya dibutuhkan tahapan-tahapan untuk kemudian mendapatkan keikhlasan itu, sehingga bagi orang-orang yang telah istiqamah dijelaskan bahwasanya al-ikhlasu thamaratul mustaqim, al-ikhlasu samaratul muslimin, bahwasanya ikhlasnya seseorang itu adalah buah daripada istiqomahnya. Ketika dia telah istiqomah, maka istiqomah itulah yang akan kemudian mengeluarkan buah, dan buah daripada istiqomah itu adalah keikhlasan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ke dalam diri kita dari semua yang kita buat, apapun yang hari ini telah kita infakkan, apapun yang hari ini telah kita amalkan, apapun yang hari ini telah kita persembahkan untuk Allah, kita harap di hujung daripada nafas kita, di hujung daripada ucapan kita, Allah Subhanahu wa taala masukkan keikhlasan, anugerahkan keikhlasan, dan seikhlas-ikhlasnya seseorang mengkana akhir kalamihi bila ilaha illallah, maka bukti keikhlasan itu adalah orang tersebut akan dimudahkan oleh Allah, dibekalkan kepadanya untuk ucap kalimat di akhir hayatnya dengan la ilaha illallah.
جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين وأدخلنا وإياكم في زمرة المتقين المؤمنين الموقنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. إن الحمد لله الفتاح العليم الذي خلق الإنسان في أحسن التقويم. نشهد أن لا إله إلا الله واحد الحكيم ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال حبيبنا صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبائي رحمكم الله Akramakumullah, ikhwati fillah, ayyuhal muhibbun. Orang yang senantiasa menjaga hatinya akan dihantarkan sampai kepada derajat mukhlisin. Dan kita berusaha dan berupaya untuk kemudian Allah dudukkan kita di dalam jalan-jalan menuju tingkat mukhlisin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada para sahabat, dan hendaknya kita pun juga menjadikan ini sebagai amalan kita. Jangan beranjak lalu dan pergi. Sebahagian hukama menjelaskan jangan melakukan hal-hal yang lain ketika selesai melaksanakan sholat untuk mendapatkan ikhlas, untuk diberikan ikhlas kepada kita semua. Maka kita menunggu sampai kemudian imam membimbing menuntun kita sampai kepada wirid Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dengan demikian maka akan terlatih hati ini, akan terlatih kemudian lisan ini, akan kemudian menghantarkan kita sampai kepada derajat istiqamah sehingga berbuah keikhlasan dalam setiap amal-amal kita. Dan amal yang dilakukan dengan ikhlas akan mendatangkan sejuta amal-amal yang lain, kebaikan-kebaikan yang lain akan datang dalam kehidupan kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala
Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing menuntun kita menjadi orang-orang yang berpegang teguh di dalam syariat dan sunnah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa ala khulafaihi al-arba'ati Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم آمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك يا الله نسألك يا الله موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضلا إلا هديته ولا عسيرا إلا يسرته ولا دينا إلا قضيته ولا جاهلا إلا علمته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع القريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وصل اللهم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.